Membru Parlamentu Nasionál husi bankada Partidu Libertasaun Populár preokupa maka'as kona-ba estudante Café Maliana ne'ebé hetan valór di'ak, no fin la hetan bolsa méritu. Preokupasaun ne'e hato'o husi deputada bankada PLP, Domingas dos Santos, iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira, loron 13, fulan Fevereiru tinan ne'e. Deputadu bankada PLP ne'e kestiona ba estudante husi Eskola Café Munisípiu Bobonaro, postu administrativu Maliana Vila, ne'ebé hetan valór di'ak, maibé la hetan bolsa refere. Profesores Eskola Café, sira iha alunus ne'ebé maka hetan notas di'ak, maibé ikus fali mai, sira labele hetan bolsa méritu. I ida-ne'e halo sira sente triste tebetebes ho sistema ida ne'ebé maka ita-nia edukasaun uza. Valór 55 la tama iha lista atu hetan bolsa méritu. Ida-ne'e profesór sira hato'o iha tempu ha'u iha Maliana. Ida fali mós kona nafatin ba profesores Eskola Café. Sira to'o oras ne'e sira-nia status ne'e hanesan profesores kontratadu, ho sira-nia saláriu ne'ebé maka kompara ho profesores iha eskola públiku ne'e diferensa ida ke boot tebetebes. I depois sira ne'e destakadus husi munisípiu seluk ba iha Eskola Café Maliana. Sira sente katak sira preokupadu tebes tanba hanesan iha injustisa ida ne'ebé maka husi Ministériu Edukasaun halo durante ne'e. Dan ami esforsu tomak, ami-nia loron feriadu de'it uitoan kompara ho profesores públikus. Maibé ami-nia saláriu ne'e mós ki'ik, depois ami-nia alunus ne'ebé maka kualidade i tinan kotuk ba nunka akontese. Sira hetan sira-nia notas ne'ebé di'ak ne'e kontinua, mas ba tinan ida-ne'e, ho ida be bolsa méritu ninian ne'e, sira ne'ebé maka durante ne'e hetan hela be notas di'ak ne'e, derrepente tun tiha, depois sira seluk mak hetan fali notas. Ida-ne'e, sira halo ona reklamasaun ba iha Diresaun Edukasaun Maliana, maibé resposta nafatin la iha. Aleinde ne'e, nia mós preokupa kona-ba saláriu ba profesores sira husi Eskola Café nian, kompara ho profesores sira husi eskola públiku ne'ebé ki'ik liu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.